Хызыл Харасуғдаң килген тайға пӱӱрлерін. Удурлаңар! Му! Му! Изеннер, аарлығ тадарлар! Минің адым Пуға оол. Мин Пии чазыларынаң килдім. Бе! Бе! Изеннер, минің адым Хоча оол. Мин Пии тағларынаң тӱскем. Пии аймағынаң килгем. Пии аалдаң, Пии улицанаң, Пии туразынаң, Пии... Тохта, тохта, харындас. Ку-ку-ку-ка-ре-ку! Ку-ку-ку-ка-ре-ку! Минің адым Петух оол. Мин петух табын полчам. Мин каратэ пілчем. Кия! Паза бокс пілчем. Самбо пілчем. Кем миннең хада кӱрезер, кем миннең хада сапхылазар, кем миннең хада типкілезер. Мин прайзын утып аларбын. Минің адым Чабан оол. Изеннер, мин пу мал-хустарны пеер сӱр килгем. Пу минің адайым Тузик, хыйға адай, хыйға. А ноға адайдың ады Тузик? Ноға тадар аттығ нимес? Хайди сағаа чоохтирға. Мының алнында аның ады полған Мойнах. Аның алнында ол ады Полбан. Ол пӱӱр полған. Мойнах, Мойнах! Изен, Мойнах, мин сині танып салғам. Нарнияда хайдағ чоон харын чыыр салған. Хайдағ Нарния? Ол мында, Ағбанда, гимназияда 3 чыл, ХГУ-да 5 чыл ӱгреніп, хакас тілін саңай ундут салған. Вот, мин ағаа, ам, аның тоғынчабыс. Мин ағаа колбаса сығар пирзем, хакас тілін сағын килче. Я, я. Ау, ау, ау! Ну, піс ещё тоғынчабыс кӧмезек. Опа. Ас, пу кем андағ? Син кемзің? Изеннер, мин Елена Летучая полчам. Мин Москванаң килгем. Меге прай ниме сыныхтирға чарадылча. Сыныхта. Тохта, тохта, салам ла суғыбызам. Арығ. Арығ. Че, тур, тур. Арығ. Че, адайыңның хузуруғын кӧдір. Арығ. Мин пу малларға пис турғысчам. А ноға пу малларның прайзының хузурухтары тӧӧй? Пу маллар нимес, пӱӱрлер нооза, табырах тизерге. Харасуғдаң пеер килгебіс, позыбысты кӧзітчебіс, пірге чоохтаң прайзына, чарытчабыс нимес.